Аҭира зегь реиҳа аинтерес зҭоу, зегь реиҳа илахҿыху. Хәыҷгьы дугьы зыцламҳауа адырраҭара Ақәыԥшра студиа Time. Имҩаԥаагоит ҳара, Самир Карчылаԥҳаи Сариа Лаглаԥҳаи. Аҩызцәа, ҳара лассы-лассы ҳалацәажәоит аинтерес зҭоу асиужетқәа шаҳаԥшаауа. Ааигәа Сариеи сареи аӡбахә ҳаҳаит, илахҿыху аферма шаатыз. Самири сареи уахь амҩа ҳақәлеит. Аҟәа ақалақь ҳалымҵӡакәа, хкы рацәала аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, иааигәаны рбара аҭагылазаашьа ҳауит. Уи шәаргьы ишәҳарбоит. Ҳдәықәышәҵа! Самири сареи ари илахҿыху аферма ҳаҭарцҳахьеит. Зныкала ирацәаны аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи еицаҳбоит. Самира, бгәы ишԥаанаго, ԥстәқәас иҟалари уа? Сариа, исыздырам, иҟалар ҟалап акәатақәа, ауасақәа, акәтқәа. Амахҽ ҟалару? Мап, амахҽ дууп, иҟалаӡом. Самира, бареи сареи ҳшеицәажәоз ҳааит илахҿыху афермахь. Аиеи, баала. Уа ажьақәа ыҟоуп. Аиеи. Ара илахҿыхуп. Сариа, бахәаԥш, аџьма. Баала. Баала. Самира, аџьма атәыҩақәа шаҟа иԥсоу бахәаԥш. Аиеи, ҳалакьысыр ҟалару? Исыздырӡом. Абзиара умаз, аџьма! Аџьма, аџьма, ара ҳаҟоуп. Ажәытәӡа ауаҩы инапахьы иааигаз аџьмоуп. Шәагала оума акы идуӡӡам. Ахәы еиласы иақәуп, абла еилымҳа иҵаруп, еилҟьоуп, иласуп. Ибзиаӡамгьы иԥоит. Ашьха аҳаракырагьы икыдлоит. Аҩызцәа, аџьмақәа ирфо абзиа ҳазқьыми роуп. Аџьмахьч даара агәабзиара изеиӷьуп. Иалырхуеит ашәи асаӡәи. Самира, аџьмақәа ирызкны иаҳдыруа ыҟоуп. Аха иахьада иҳамбаӡац. Аҩызцәа, шәызҳара, шәахәаԥшра ҳаҟанаҵы. Аџьма, бе-е-е! Самира, ак схәыцит, уажәы афатә сыԥшаауеит. Абар, исыԥшааит. Иафоит! Аиеи! Шаҟа ибзиоу! Аџьма ҳадхалацәеит, ара иаҳбаша рацәоуп. Аиеи, баала, баала. Баала. Ара иҟоуп акәатақәа, акәтқәа, ашәишәиқәа. Самира, ара иҟоуп ажьақәа. Шаҟа илахҿыху, ҳаҩналар ауома? Баала. Маҷк сшәоит. Бымшәан. Ииуеит. Арҭ аҭара рҭахуп. Арҭ аҩра. Самира, рлыԥхақәа заҟа роу бахәаԥш. Аиеи! Аҩызцәа, шәахәаԥш, ари ақәҿиарақәа акәытқәа ироуп. Акәытқәеи ақәҿиарақәеи сара избахьеит. Саргьы избахьеит, аха ахәыҷқәа идҳарбап. Аиеи. Акәатақәа. Ҵу-ҵу-ҵу. Самира, Самира, баангыл, баахәаԥш. Арҭ ақәҿиарақәа ракәӡам, арҭ ачақәа роуп. Ачақәа? Сара ачақәа сымбаӡацызт. Ҳақәҿиарақәа шаҟа иреиԥшузеи! Бара, Самира, аҽқәа шкәакәоума? Исыздырам. Самира, баала, ҳахәаԥшып уа иҟоу. Баала. Аҳәынаԥқәа роума? Аиеи. Ари аҳәынаԥ ыцәоуп. Аригьы ыцәоуп. Акрырҿаҳҵап. Бааи. Шаҟа аҳәынаԥ дууи! Самира, бахәаԥш иҟанаҵо. Аиеи! Аҩн хәыҷқәагьы рымоуп. Арҭ аенотқәа роуп. Аиеи, шаҟа иԥшӡоу! Иахькыду брыхәаԥш. Аиеи. Икамҳаӡо? Сыздырам. Иҳахәаԥшуеит. Арахь шәааи. Ирҭахӡам. Ари ауаса еиԥшу ашьақәа роуп. Шәахәаԥш, иеиԥшҵәҟьоуп. Аиеи! Шаҟа иԥшӡоу! Самира, шаҟа иҭынчуи! Иҭынчуп, аиеи! Иҟәымшәышәуп. Самира, сара ишьҭысхыр сҭахуп. Наҟ инаскьеи. Иҟәымшәышәуп. Шаҟа иԥшӡоузеи! Ахәы шԥабзиоу! Аиеи. Ишәозар ҟалап, иҵысҵысуеит шьҭа. Иргыл, аиеи. Сариа, бахәаԥш! Арҭ ажьақәа роуп. Аиеи, ажьақәа, ажьа шкәакәа, ажьа еиқәаҵәа. Аҩызцәа, арҭ ажьақәа аҩнтәыҩқәа роуп. Сариа, бара ишыбҭаху, сара сҭалоит. Саргьы сҭалоит. Бааи. Уаангыл! Уаангыл шьҭа! Ажьаԥса, уааи, са сааит. Са стәы еиҳа иԥшӡоуп. Саргьы. Бахәаԥш, алақәа зеиԥшроу. Аиеи, иԥшӡоуп. Самира, анҭ ажьақәа шәеит. Арҭ акәата кәҷышьқәа роуп. Рымҵәыжәҩақәа макьана ихәыҷуп. Даргьы хәыҷқәоуп макьана. Иҩны ицоит. Иаҳзымкит. Аиеи, баала анахь. Арҭ ақәҷарасақәа роуп. Аӡә акрырфоит, аӡы ржәуеит. Акрырфоит. Ишԥахәыҷу! Арҭ ахьаԥарчқәа роуп. Сариа, бнапы иаламлаӡеи? Мап. Иџьаџьоуп. Ахьаԥарчқәа ус иҟоуп. Арахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа аԥстәқәа ирылахәмаруа рылшоит. Самира, арҭ амшын ҳәа аҵыс хәыҷқәа роуп. Аиеи, даара иԥшӡоуп. Баала ҳаҩналап. Баала. Сара ахаангьы снапаҿы исымкӡац амшын ҳәа аҵысқәа. Схәыҷқәа ибзианы исырбар сҭахуп. Урҭ ирхылҵуеит амшын ашьҭыбжь. Баҳауама, Сариа? Аиеи. Ԥшшәыла еиԥшӡам зегьы. Шаҟа иԥшӡақәоузеи! Бахәаԥш аӡы шажәуа. Шаҟа иласузеи! Аиеи, иҟәымшәышәуп. Ишәоит, бахәаԥш. Арҭ апарпарқәа рыҭра адәыӷба еиԥшуп. Аиеи. Ишԥаԥшӡоу, бахәаԥш. Аиеи. Апарпар, иухьӡуи уара? Апарпар. Сара Самира соуп. Сара Сариа соуп. Уара узусҭада, апарпар? Самира, Самира, ари апарпар дууп, бахәаԥш. Аиеи. Ари цәажәозар? Бааигәаҳҭап. Апарпар. Ара ҳаҟоуп. Ашәаҳәаҩ. Уи ианаҭаху ауп ианцәажәо. Аиеи. Самира, сара даҽазныкгьы амшын ҳәа аҵысқәа збар сҭахуп. Нас баала. Акрафоит. Ханы ирфозеи? Шьыри аҩны исымазгьы. Сариа, ига. Абри. Ига. Аҩызцәа, ари илахҿыху афермахь имҩахыҵуа зегьы рыхьӡқәа абра ианырҵоит. Нас ҳаргьы ҳахьӡқәа анаҳҵап. Самира, абар аҩыга, иахьыбҭаху ианҵа. Бзиоуп. Ушьҭа ари афермаҟны ҳара ҳахьӡқәагьы ануп. Сариа Лагәлааԥҳа, Самира Харчлааԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшцәа астудиа Time азы. Самира, иссируп ҳара ҳазҭааз аферма. Баша иахьӡума илахҿыху аферма? Сара иџьасшьаз уа даара ицқьоуп. Сара еилыскааит уи ахыбра шьыжьы хәылбыҽхеи есҽны идрыцқьоит. Еилдыргоит. Есшәахьа санитартә мшуп. Аԥстәқәа, аԥсаатәқәа ргәабзиара иацклаԥшуа аҳақьым дыҟоуп. Ахәыҷқәа, шәаҭаа ҳара ҳеиԥш ари аферма. Шәаргьы ижәгәаԥхоит. Ҳҩызцәа, абас ақьамали анҵамҭа ҟарҵеит ҳдырраҭаразы. Уи анҵамҭа зызку агыгшәыг аӡәгьы иаҳԥымлар иаҳа еиӷьуп. Убас ишәарҭоуп. Ҳахәаԥшып! Абзиара шәымаз! Арубрика Ижәдыруама шәара? Ҳара ирзаҳкит ақәыџьмақәа, мамзаргьы абгадуқәа. Ирҳәоит, абга ахәыжә аҟьоит ҳәа, аха ацәаиа аԥсахӡом. Ҿыц иуа абга ласба ҳәа рзырҳәеит. Урҭ ақәыџьмақәа роуп. Дара зыхшаз абгаран ҳәа рзырҳәеит. Арҭ ҿыц адунеи иқәлаз ақәыџьмақәа макьана рыбла акагьы абаӡом. Убри азы абгаран анапы иануп, ирхылаԥшуп. Знык рыбла хырҭар урҭ абгалазбақәа, егьа игызмалхап ақәыџьмақәа рҟынтәи. Рыҿҵаа бзиамхар, игәымбыл џьбароу агыгшәыг ԥсҭазаара иаднакылаӡом. Ақәыџьмақәа роура 160 сантиметра еиҵаӡам. Капанлагьы 90 кьыла инаӡоит. Ас иӷәӷәоу агыгшәыг абнараҿы иуԥымлар еиӷьуп. Ирҳәеит анкьа ақәыџьмақәа рымҽхак даара иҭбаан ҳәа. Ибзианы иҿион, ауаҩы инаҩс адгьыл хазырҭәаауаз абга дуқәа ракәын рҳәоит. Изықәныҟәоз аԥҟарақәа абас иҟан, ирбаз рфон иҿион. Ауаҩы иҽанирҭбаа, ақәыџьмақәа рҭыԥқәа иаҳа имаҷхеит. Ауаҩы абга дацәшәоит. Нас ишԥа, абга ац даара иӷәӷәоуп. Алеишәа бааԥсуп, игыгшәыгшәарҭоуп. Хкилометрак акәша-мыкәша имҩаԥысуа зегь аныруеит. Афаҩқәа қәлеит аԥышә ӷәӷәала. Уи абгазы ицхыраагӡа дууп. Ақәыџьмақәа рлаӡара ӷәӷәоуп, ибзианы иҩуеит. Мышкала хкилометрак иахысуеит, имаԥсаӡакәа. Рыц иаамԥыҵашәаз ԥсроуп ирзыԥшу. Еимыжәжәа еиқәырҵоит. Аха зны-зынла еинеиқәымшәогьы ыҟоуп. Ишәарыцоит ақәыџьмақәа гәыԥ-гәыԥла. Рҽеидкыланы амшәқәа, ацәаӡқәа, абнаҳәақәа ирыжәлоит. Шамахамзар, рҿаҵақәа дырӡом. Қәыџьмак, зныкалак, 10 кьылак еиҵамкәа акәац афоит. Абгасақәа ашәарыцара иаргаӡом. Уахь ицо 25 шықәса зхыҵуа, аԥышәа змоу ақәыџьмақәа роуп. Ашәарыцараҿ даара раҳасаб бзиоуп. Русқәа ихыршоит, ирбац аҭшәара ибжьарцалоит. Зегь рымч еилаҵаны, ирымԥыхьашәаз шьҭԥаа иргоит. Ақәыџьмақәа аԥыза иазыӡырҩуеит. Ашәарыцараҿ иманшәалахозар, изыбзоуроу гәыԥкны реидгылара ауп. Ақәыџьмақәа, мамзаргьы абгадуқәа ирызку иҵегь ирацәоуп ажәабжьқәа. Аха уи даҽазны, Қьамал Адлеиба, Коханиа Абас, Ельдар Дамиров. Ҷыдала Ақәыԥшра астудиа Time азы! Аҩызцәа, иаамҭоуп арубрика Ашәа! Иҟауҵазеи уара, ссирс, уанҵа сызап ҳара ҳҭыԥ, иуҭахазаап уи фатәыс. Иҟалазеи нас, митәыс? Асас ҳаман ҳарҭ сасыс, барзаҵә иҟан еицахыс. Аиҭоуп амла иазыркыз, аиҭоуп абнахь измышьҭыз. Иҟалазеи нас, митәыс? Миау. Ҳара ҳдырраҭара иазалху аамҭа нҵәеит. Убри азы абзиараз ҳәа еибаҳҳәароуп. Шәара шәзы аефир аҿы иҟан адырраҭара Ақәыԥшра астудиа Time. Шәара шәзы аус ҳуит Сариа Лагәлаԥҳаи Самира Харчлаԥҳаи. Абзиараз!